Kun ingkwakana kos Jesus nan naja agwad san ucu may mantayo san longagca, buay nalintogca, ja mangamsamsiw san ucu may taku. Iningkaw nan tsugalaya iyay umoy nan lugwayo san templo, nan osa Pariseo. At nan osa mantsatsakup san hugwis. Saad nan Pariseo, sumiad kun anana san sumsumo na gway malugwayo. Apo Diyos, mamigwa malaun san sintsuming kuwan, atso nan miasimpuyo kogwan nan tsatun uway merpu san losanay tinerkwasu. Manjamana an siya tan kwaon akus isun nan utsumay taku, way tulisan. Kwaon kus nalintog, mamukway winnu kwaon akus isun nan naja mantsatsakup san hugis. Gonsaad nan mantsatsakup san hugis, sumiad san atsadu gway atsina kunekay mitangad nan atana ad langit. Gon inab-aab-ab na nan kwayuong na gway mangwana, Apo Diyos, atsakuwam asaon, gway humersu-pursu. Ikwaka anca aju, gway nan naja taku, lumajaw ad ugacha, gway nagwaswas nan hursuna, gon kwaonkus nagwaswas nan hursun chay Pariseo. Tan nan gwas ti mangipangatu san lokag na, ipakwakwan Apo Diyos. Gon nan mangipakwakwa san lokag na, ipakatun Apo Diyos.